lagi bersama aku Mika Cerlensia atau enggak Yuna Tiramisu ya. Tadi aku ini blind box Emma. Oke. Pertama, oh iya aku lupa kasih tahu aku mau yang mana isinya. Aku mau yang ini sama yang ini merah. Blind box ini. Dapat yang aku mau. Suka banget. Oke. Sekarang yang kedua. Nah, ini dia. Ini aku nggak selalu aktif karena aku males, tapi aku buka doang, aku nggak. Oke. Aku mau dapat yang merah ini. Oke. Waduh, bunting. Kalian ngintip dulu kan. Dapat yang aku suka gak guys? Apa? Suka? Oke, kita buka. Dapat, beneran dapat yang aku suka. Oh my god. Oke, hari ini aku beruntung sekali. Ya, beruntung.